A sponsor fu a nyunsu anga a sport na Double B Buskondee Media, de a ini a nen fu Namibita, De Jong Uitvaartverzorging, na Nieuwweer Gevondenweg, nombu 124, Bashamari fu Santigom. Mode Insu na Kusewijnenstraat, nombu 41. Digital Universal na Rust en Werkweg, nombu 44. Heavenly Diamonds, haar- en huidproducten. Garmel Appartement na Hennaweg, 137 fu Kusewijnenstraat. Nanga Wasiuma Wasserette na Latourweg. Yu sa aliki owktu na Radio Pakati Ndyukaliba, Fiimanstin na Gransanti Lawa, Thijs na Samakaliba, Radio Switi Boskopu fu Mongo, Loweman Pansu na Fansise. Kaba yu abi info, kai a den nombu 8505261, 85728885, ofuso 82725888. Double B Buskondee Media na en nanga a nyunsu. Ala den lobi alikiman fu Double B Internet Radio, Yu Buskondee Media, wi e bali odi na a momenti ya baka, pe wi e tyai na nyunsu a ini a tongo fu wi, den Dyu kon miti wi enke fa u gwenti tide feeda, 26 dei fu mei, u kai en 5 mun fu baka yali, na ini a yali 2022. Disi na a nyunsu. Enke fosi nyunsu di wi o puru uit na paka fu Double B Internet Radio, tu e kon gi unu, lespeki alikiman. Da a kon soi taki den sama di e kai denseefi FES, na taa sama moo enke wan vereniging fu den sama di e luku moni finifini, fa yu mu wooko anga moni, den e kai den economen. A ini wi kondee Saanan, da na so den tyai kon na fesi taki san den si ya nownow. Da a fasi fa Saanan be taki nanga IMF, taki Saanan mu meke moiti fu saka na begrotingstekort gwe na ondoo. Da a kon soi taki moo anga moo disi ya go na tapu. Pe a kon soi taki pe a kon na tapu anga moo enke 432 miljoen SRD. Te enke nownow a doo 27 miljard SRD di wi kondee Saanan abi. We na begrotingstekort, den taki den saka en wel, pe a be de 7,5 miljard, a saka kon na 5,7 miljard SRD. Ma disi ya so den sama fu FES tyai kon na fesi taki a ná taa sani den sama ya du, na bezuinig den bezuinig so. Moo enke san di den du eigenlijk na den si taki na rente nanga owktu na paiman di be e pai, den pai en moo safisaafi, ne den meke pikinso moni kon fika na tapu. Èn den sama fu FES tyai kon na fesi taki na a vereniging, san di den panta èn san dyombo den moo moo, na taki na a moo gaan paiman di e meke na ini wi kondee Saanan nownow fu kon taki fu den ministeri anga ala daai lontu go kon, da na a kabinet fu na president fu wi kondee Saanan, papa Chandrikapersad Santokhi, Zijne Excellentie, da na so den taki en na kampioen nownow, den kai en big spender, papa Santokhi. Moo fa dan den kon soi ya nownow taki san di den si ya moo finifini, dan eigenlijk den taki na verhoging di fende peesi na 204 miljoen SRD di kon na tapu tapu na begroting fu na kabinet fu na president. Èn bika a yali di pasa, oktober 2021, da a be de 261 miljoen SRD di den be gebruik. Ma a yali ya, te anga 4 maart 2022, da den kon si taki a kon 465 miljoen SRD di papa Santokhi gebruik. Pe a kon soi taki nownow den no sabi san anga san a du anga ala a moni ya so. Ma di den luku fini te a kaba, da den taki na a se fu na vicepresident fu wi kondee Saanan, papa Ronnie Brunswijk, da na a seefi moni di a be gebruik na a yali di pasa, 125 miljoen SRD. We na a seefi moni di a gebruik baka a yali ya so, 125 miljoen SRD. Ma owktu na a se fu na DNA fu wi kondee Saanan, na ape seefi na a seefi a tan, 97 miljoen SRD den be gebruik na a yali di pasa. Soseefi a yali ya baka na a seefi baka. Ne den meke den taki ala fasi papa Chandrikapersad Santokhi, en na kampioen fu poli moni a ini wi kondee Saanan, den kai en big spender. Na so na fesiman tyai kon na fesi, papa Ramautarsing Winston, bika na en na fesiman fu na organisatie ya so, Mofa, dan a tyai kon na fesi taki san a si, dan tu post opo na a se fu na president seefi, na kabinet pe a kon soi taki pootiman, dan den sa go suku wini na a se anda, ma a fasi fa a pootiman sa fende wini, dan na via NGO, ofuso keliki organisasi wawan sa fende wini na a se ya, èn na fu a yali ya wawan, 2023, dan moni no de tapu na a pisi fu na post fu pootiman, bestrijding, ala fasi a ini wi kondee Saanan. Mofa ete wan taa post de, pe na 54 milyun SRD di den poti na ini ape, fu kan luku finifini san di mu fende peesi a ini den sigisi mun, taki den sama ya so e go na doose kondee, na president fu wi kondee Saanan anga ala den wookoman fi en. Èn disi ya so na fu den kon koi anga owktu, kon taki reis anga verblijfskosten pe den o tan na a se anda, na ini doose kondee, na so na post ya opo owktu. Mofa dan den tyai kon na fesi mofa, we taki ma na a se fu na vicepresident, papa Ronnie Brunswijk, zijn excellentie, dan na ape na a seefi moni a gebruik, èn na ini ape seefi, dan a kon soi taki na 20 wagi, dienstvoertuigen di a bai a ini na moni ya so, taki gi den ex-vicepresident fu wi kondee Saanan, so enke na VP Amarali, tu owktu gi na gewezen minister, vicepresident a Djodja, soseefi de tu gi den sama enke papa VP Sardjoe, anga taawan di no soi ya so moo finifini, moo enke gi enseefi, un no sabi efu a abi tu wagi a ini disi ya tu, papa Ronnie Brunswijk, zijn excellentie, ma a meke moiti fu a man, bika disi ya de a ini a weiti taki na disi ya so mu fende peesi, bakaten den VP no de enke vicepresident moo, na so den abi den privileges ya so den kai en taki ala fasi den mu abi wagi fu go du san den mu du gi wi kondee Saanan ete, san den o du un no sabi. Na taa nyunsu di un opo uit na paka fu Double B Internet Radio tu e kon gi unu, lespeki alikiman. Dan un ben tyai na nyunsu ya kon gi un kaba fu na nyunsuman fu na se fu Nickerie den kai Mones Nasarali, taki den skowtu ben kisi en sowtu na a se anda, baka di a ben kon anga wan toli na doo, èn den fende taki a beledig den skowtu na a se anda. We ala fasi nyunsu kon na doo baka taki den losi en nownow kon na doo esde. Na so na afkati fi en den kai Greg Sitaram piki nyunsuman taki disi ya so den ben o du wan taa sani efu den no ben losi en kon na doo. Bika owktu den ben o tyai en gwe na a se fu na rechter-commissaris fu go luku fa a toli e waka na a se anda. Ma nownow di a kon a doose dan taa sani e fende peesi taki soseefi a aangifte di den skowtu ben du tegen na man ya, a e go doo ete. Ma un no sabi fa a toli fu papa Mones Nasarali, a papa fu Action News, o go moo finifini moo faawe. Moo enke na ini hii Saanan, dan na so taki taki fa a kan taki den kon a sowtu a man fu di a e taki sani di a si èn sani di de kande na tuu seefi. Moo enke den sama fu na Vereniging fu Journalisten a ini wi kondee Saanan, SVJ, dan na so den ben taki kon anga wan verklaring na doo, taki namo nanga namo den abi fu losi na man ya kon na doo, bika den muilkorfwetten di den e gebruik fu tapu sama mofu, dan den mu puu den sani de nownow. Te sama di e wooko na post post e du ogii, dan ná wan sama no man taki disi ya den mu kengi disi ya so. Bika te anga owktu na dikitoo fu na a tv anga radiostation Ishara, pe na man ya ben e wooko, dan den tyai kon na fesi taki a papa ya nái taki wan sani zomaar. Solanga a no abi bewijs, a nái taki wan sani kon na doo, pe a kon anga ala den pampila na doo fu soi bewijs taki san di a man ya ben tyai kon na nyunsu kaba di den sooto en fu en ede. Dan a taki den skowtu, den hei hei man fu skowtu na a se fu Nickerie, dan den e go a ini den wenki, e go gratis, go teke sani a ini wenki, den nái bai sani. Èn disi ya kon soi taki den skowtu, bijna den no man taki of treed op tegen den, den wenkiman. Te anga disi ya, ne ede meke den no fende en so bun, taki den e poli den skowtu nen, èn den ben kisi na man ya go sooto. We nownow dan a kon soi taki, soseefi a man ya ben tyai kon na fesi, a papa a dikitoo nownow, taki a skowtu inspecteur di gwe na a se anda nownow, dan en dati, papa Hemant Kumar Sardjoe, dan noiti a no wani taki nanga nyunsuman, bika baka di na man ya kisi na informatie, taki na dati e fende peesi den skowtu e du dati, dan a poobei fu taki nanga na a commandant na a se anda, Sardjoe, ma noiti den no man ben miti anga en fu taki, dati wani taki enseefi sabi wan na ini a toli ya so tu. We na so den tori en kon na doo na a se fu Nickerie, moi enke na nyunsuman Mones Nasarali fu Action News, dan a losi. Fa a o de, wi o piki u baka. Na taa nyunsu di u opo uit na paka fu Double B Internet Radio, te u e kon gi unu, lespeki alikiman. Da i go abaa na Lendema, na stuwmeer, na stuwdam so bun, pe a kon soi taki nownow wan voice taki paati, taki nownow den man opo na doo moo bigi fu puu na wataa na ini na dan. Pe a kon soi taki na dikitoo seefi fu na Staatsolie Company, Power Company, tyai kon na fesi, papa Eddy Frenkel, taki ala fasi a toli di taki ya na tuu toli, ma a ná denseefi tyai a toli ya kon na doo, bika a toli ya so a kon soi taki na ini na Afobaka dam, san di a tyai kon na fesi, da a taki a wataa hei zodanig nownow na ini na dan, taki na dorpu den kai Pokigron, fi yu á luku bun da a o sungu. Èn ne ede meke den no ben abi taa fasi fu du, taki na tu den wooko di pasa. Da na so den ben abi fu opo wan fu den doo moo bigi moo enke san a de, bika ala den feifi doo den ben opo den 6 futu, ma nownow den opo wan fu den doo kon 10 futu, pe ai puu moo fuu wataa. Èn ook tu di den luku te a kaba na tu den wooko taki a wataa nái sungu den taa dorpu tumisi na ondoo se fu na dan. Ne na a woensdag pikin saba so bun di den wooko, na so den opo ete wan doo 10 futu, èn den taa dii doo fika 6 futu. Ne ede meke den e puubei fu puu moo fuu wataa na ini na dan, èn den de anga a denki taki den dorpu di de na ondoo se fu na dan, da den ná o sungu. Dati na wowtu fu papa Eddy Frenkel fu Staatsolie. Na taa nyunsu di u opo uit na paka fu Double B Internet Radio, te u e kon gi unu, lespeki alikiman. Da na a se fu na Opalani goon fu wi kondee Saanan, u kai en Johan Adolf Pengel Internationale Luchthaven. Da na so skowtu kisi wan 62 yali papa. Den kai en wan bolletjeslikker, a papa ya guli cocaïne. Èn den sama fu narcotica brigade, na den kisi en baka di den go fiifii en tasi luku, taki anga en luku ala sowtu fasi. Na so na papa den kai HD piki den skowtu taki ala fasi, dan a guli cocaïne poti go a ini en bee ini. Èn disi ya so a no sitee kweti kweti, moo enke san den skowtu du, na tyai den tyai en gwe ala fasi, opo aisi doo gi en. Ne den poti en go anda taki ala fasi den e go meke kennis nanga den brai gi na a se anda. Èn den e ondoosuku na toli ya moo faawe, na so den puu na cocaïne teke. San den o du anga en u no sabi ete, moo enke na papa da a de na kibidon. Na taa nyunsu di u opo uit na paka fu Double B Internet Radio, te u e kon gi unu, lespeki alikiman. Da na a se fu na a polisi ressort den kai Livorno, da na so sama di e tan na a se anda den kaagi, of so den kuutu wan pisten te, ala fasi den gwe na skowtu post na a se fu Livorno, go piki den taki wan skowtu e wooko na ya, te a diingi en polisopi, da na so ai teki a goni fi en da ai sutu schot. U á sabi pe ai sutu go moo enke ala u fu na pisiwataa disi da u e feele na skowtu de. U du wan fasi anga na papa ya, ma den skowtu no ben man treed op, bika den taki den no abi no wan bewijs. We san di fende peesi moo faawe, dan a seefi wiki ya, da na so a skowtu ya so diingi en polisopi baka, pe a ben sidon e diingi nanga mati. We di a puubei hali a goni fi en fu sutu go a tapu, ofu go a peesi, na so wan sama di ben de ape teki en telefon, ne a felem en, èn di a felem en, na so a seni en gi den skowtu, anga ala den taa instantie di mu luku na toli ya finifini, te enke a toli ya doo nownow na a leiding fu skowtu a ini wi kondee Saanan, fu ondoosuku na toli ya moo faawe, bika nownow na kiinkiin den si taki na papa ya na tuutuu, a diingi polisopi, èn a teke na a goni fi en di a mu wooko, a skowtu goni, da ai sutu schot gwe overal, moo enke u no sabi fa den o, a toli ya o waka ete. Efu den o opo na aisi doo gi na man ya, efu den o puu en na wooko, u no sabi, moo enke fa a o de, u o piki u baka. Enke lasti nyunsu di u opo na paka fu Double B Internet Radio, te u e kon gi unu, lespeki alikiman. Da a kon soi taki den skowtu fu na se fu Nieuwe Haven, a ini na fuuku mamanten fu eside, fo den wooko so bun, da na so den kisi tu papa, wan den kai Eurel E, 43 yali, anga Gerald K, 46 yali. Bika den man ya den kisi den na wan gaandi loods pe sama nái wooko moo. Èn a ini disi ya na 5 yuu musudei na a se fu Industrieweg Noord. Èn ini wi kondee Saanan disi ya fende peesi. Èn den skowtu tyai kon na doo taki san den si ya, dan den tu papa ya na a se fu Goede Verwachting den komoto anga wan boto. Abaa na Saramacca Kanaal anga wan boto anga ala buitenboord na en. Abaa kon na a se fu Industrieweg Noord. Pe na papa ya so, wan man di ben e holi wakti na wan fu den taa loods na a se anda, bika sama á be e wooko na a gaandi wan ya moo. Na so na waktiman ya so meke kontaki anga skowtu, pe den skowtu kon wanten wanten na a peesi. Èn di den kon, da den kon si wan fu den papa te na a daki tapu e losi sani fu tyai gwe. Moo enke den skowtu bali gi en taki saka kon na ondoo. Èn a taawan di ben de leti a ondoo ape, den kisi en owktu. Na so den skowtu tyai den tu man ya gwe na a se fu na skowtu haven fu wi, Nieuwe Haven. Èn den taki nanga na Openbaar Ministerie fu wi kondee Saanan. Èn na so den ala fasi den opo na ini doo gi den. Èn taki papa, u go meke kennis anga den taa braigi fu na a se anda na ini na Staafosu. Moo enke na buitenboordmachine, den skowtu teke en owktu a ini beslag, soseefi na boto, wan speedboot. Da ala fasi den tu sani ya, da den de na skowtu owktu. Moo enke anga disi ya, da u kon doo na kaba fu na nyunsu leti ya na WB Internet Radio, yu busikondee media. Mi nen na meneer Awana, enke fa u gwenti kai mi, Lebi Pai. Mi e bali ibiiwan sama wan lobi switi odi. Èn ini wi kondee Saanan anga doose kondee, u tan moi, holi useefi. Èn owktu u tan yeepi useefi, tan kaaka u baka. Bika sama na sama abi fanowdu fu sama kan toon sama. Moo enke u tan moi. Te wan taa leisi, mi kolega Baka Pai, mi e bali wan bigi odi. Soseefi digital expert, enseefi DJ Bara, mi e bali wan bigi odi. Mi collega's Baka Mai, Lebi Mai, sisa Monique anga Griga, ala fasi wan bigi odi, u tan moi. Te wan taa leisi baka. Ma ná feegete, na sport nyunsu e kon miti yu nanga baala Mario. A sponsor fu nyunsu anga a sport na WB Busikondee Media de a ini ana fu Namibita, De Jong Uitvaartverzorging, na Nieuwe Gevondenweg, nombu 124, Bashamari fu Santigom. Mode Insu na Kusewijnestraat, nombu 41. Digital Universal na Rust en Werkweg, nombu 44. Heavenly Diamonds, haar- en huidproducten. Garmel Appartement na Hennaweg, 130 fu Kusewijnestraat. Nanga Wasiuma Wasserette na Latourweg. Yu sa aliki owktu na Radio Pakati Ndyukaliba, Fiimansten na Gransanti Lawa, Thijs na Samakaliba, Radio Switi Boskopu fu Mongo, Loweman Pansu na Faansi se. Kaba yu abi info, kai a den nombu 8505261, 85728885, ofuso 82725888. WB Busikondee Media na en nanga a nyunsu. A sponsor fu a sport nyunsu de a ini ana fu Konokono Business Center, yu bouwmateriaal wenki na Albina. Arkiman fu WB Internet Radio, mi e bali wan blesi odi baka. Na a feeda ya so pe wi e lolo den sport nyunsu kon gi yu, en nyunsu kaba komoto vanuit a studio fu WB. Mi wani piki yu taki na a se fu lokale nyunsu dan, den dei disi fu di wan pikin geschil de na SVB. Wedstrijden no e fende voorgang pe den arbiters, de scheidsrechters e de a ini beraad, waardoor den no wani lei wedstrijden onder a huidig bestuur san ben abi sidon, waardoor den vereniging poti a bestuur disi na wan sei. Dan wedstrijden no de voorlopig na ini wi topklasse competitie, dan wi sabi dati baka enke arkiman fu WB Internet Radio. Champions League voetbal ben de tapu schema pe a ini a return pe Real Madrid ben pee nanga Manchester City. En lange tijd a gei enke Manchester City ben o kwalificeer den gi a finale, ma dipi dipi na ini a wedstrijd Real Madrid denki wan taa fasi fu a wedstrijd, den kon lai tu bal a ini 85 seconde, waardoor den ben teki wan 2-1 voorsprong. En verlenging ben de fanowdu fu tyari wan winnaar kon a ini a wedstrijd disi. En a verlenging, dan Real Madrid kon kisi wan penalty pe den lai a bal disi, waardoor den man na finalist sa e miti nanga Liverpool 28 mei na ini Parijs. Dan te wi luku gwe na Europa League, dan wi si taki Frankfurt, den man disi sabi schakel Barcelona uit puru na ini a Europa League. Den man disi na finalist nownow de, den man nanga Rangers fu masra Giovanni van Bronckhorst. Na den tu man disi e pei na ini a finale 18 mei dape na ini a Europa League finale. Na a se fu Conference League, dan wi si taki Feyenoord, den man disi baka fu ya, di ben wini a eerste pei nanga 3-2. Den man disi kon pei 0-0 nanga Marseille dape te na ini Frankrijk. En Roma nanga Leicester, Roma wini a pei nanga 1-0, waardoor Roma nanga Feyenoord e miti dape ook tu na ini a finale fu Conference League. Dan yu sabi dati baka enke alikiman fu WB Internet Radio. Dan te wi luku a schema fu den Europese competitie, dan wi si taki na volop voetbal de. Den weekend disi ete, te wi luku na ini Duitsland, a kampioen de bekend kaba. Na ini Ligue 1 a kampioen de bekend, na ini Spanje a kampioen de bekend. En na ini Premier League, dan a sani e span dape tuutuu. Te wi luku a schema dape, dan wi si taki Chelsea e miti Wolves dape, Brighton nanga Manchester United en Liverpool nanga Tottenham en Manchester City e miti Newcastle dape na ini Premier League. Na a se fu Bundesliga, dan wi si taki Köln e miti Wolfsburg, Greuther Fürth e miti Dortmund, Hoffenheim nanga Leverkusen en Hertha Berlin nanga Mainz dape na ini Bundesliga. Dan te wi luku Spanje, dan wi si taki Mallorca nanga Granada, Real Betis nanga Barcelona, Deportivo Alaves nanga Celta de Vigo en Real Madrid. Den man disi sonde e pei nanga Atletico Madrid. Dan wi si taki ook tu Serie A pe a e span dape ook tu, dan wi si taki Torino nanga Napoli, Lazio nanga Sampdoria en Hellas Verona e miti AC Milan dape, dati na a se fu Serie A. Nanga den sportnyunsu disi mi e bali yu odi baka komoto vanuit a studio fu WB. Mi ben de baala Mario di ben lolo a sport gi yu na ini nen fu WB. Mi e bali odi na den taa baala nanga sisa na ini a nyunsu kamba. Yu sa ben teke yu ten fu aliki a nyunsu owktu nanga a sport. Mi e bali yu wan blesi odi owktu, yu sa e teke yu ten fu parti a nyunsu na ini den verschillende appgroepen. Mi e gi yu wan blesi odi owktu, a sani na weekend. Sabi fa yu e tyai yuseefi na ini a weekend. Gadu a fesi, èn munde wi e miti ya baka fu mi lolo den uitslagen fu den wedstrijden di mi kai gi yu ya na ini a studio fu WB. Tan bun, te munde nanga yu eigi sportnyunsu. Tan bun. A sponsor fu a sportnyunsu de a ini ana fu Konokono Business Center. Yu bouwmateriaalwenki na Albina.